President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana no nginya silikalĩ ĩmine mbũlĩli vaa Kenya kwĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwatwaĩsya viasala, ũthaithi na ũteti vate kũlikĩlwa. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala eĩkomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kauntinĩ ya Ilovi, Ruto nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvea wa volisi kana nũthũkũmaa wĩa wa w'o kũĩkĩĩthya mbũlĩli nĩsyathela. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli vaa Kenya ti mwingĩ, o tondũ ateti aingĩ methĩĩtwe maiweta. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Na hawa tu ni mechanics, jua kali na artisans. Mũsumbĩ William Ruto aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kauntinĩ ya Ilovi, nĩwathingĩlĩla kana Kenya no mbaka ĩthĩwe nthĩ ya mũuo ĩna ũthasyo kwa kĩla mwene nthĩ. Aiweta o tondũ silikalĩ yaminanie na nzangili sya ũng'ei wa indo, now'o ĩkũminana na mbũlĩli vaa Kenya. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya Wakenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. Wĩ o vo, mũsumbĩ aiweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvĩa wa volisi vaa Kenya kana nũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũtetheesya kaũnĩ wa kũmina mbũlĩli ii. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aiweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli vaa Kenya ti mwingĩ, o tondũ amwe ma ateti maendee na kũweta, aithingĩlĩla kana mĩvango nĩĩkĩtwe kũmina thĩna ũũ. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. And all these politicians have had bouncers, bodyguard, so-called bodyguards in quotes, that have from time to time get converted to goons. The fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly, because now we have public support from all quarters, including the religious sector, that were shielding these goons in churches and calling them our children. Ĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.